Yeah. Yeah. In case you don't know them, Nigeria Johnny, oh. I say them be brother. Na junior and senior. Jerry carry Johnny come obodo oyibo. I say work he no wan work. Shorot he no wan do. He dey claim me fine fine boys for street. From one get to another, my brother. E no easy, oh, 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 oh. Hey Johnny, he no wan take his life serious at all, at all. Europe life na wire. Europe life e no easy. No be as you take am. Sister Joe. Ah, sorry. Yeah, good afternoon. Sister, no vex o. You dey wait for person? That's your question. That one take concern you. Sister, no vex. Where you for come? I don't understand you. Which kind of question be all this one? So you no dey understand. You be Nigerian? No, I be Africa. Which tribe you be? You be Benin abi you be Calabar? I be Isako. Isako. Na fine language o. Na very fine tribe well well. I like the tribe. Sister, no vex o. Na this area you dey? Bros, wetin be your problem na? You just be, you no talk wetin you want. Wetin you want? Sister, no, abeg, you dey Facebook? I dey Skype. Ha, Skype. Skype good well well. My younger brother John, he dey Skype. I don't want to concern me. My brother dey Skype. I don't want to concern me if your brother dey Skype. Sister, abeg, no vex o. You get boyfriend? I pity you, abi I no get time. Yeah. Hey. Wonder, wonder, wow, wonder, yeah. Have you seen my girlfriend now? Na my younger brother John now, you like am. That John, bad boy. Only guy, fine boy, the only one now. You no fit gree for me. I don toast all the toast finish for this world. No one enter your head. Bad head. Short girl, no be say you even tall. I dey craze. Anytime I wan even use that yeye girl take do. Ah, your boy, you dey craze. Idiot. You dey craze. See, you look the top my head. Baby, your mama born you well. As you too package, you carry everything. Yeah? You know this your hair. I just love it. I love everything about you. Me, I no go suffer. I no go beg for girl. Me, I no go suffer. I no go beg for girl. The Bros Boss, this your song funny. I no know the day wey you change to choir master, abi na musician. Which one be you no go suffer, you no go beg for girl again? Dey ask me question. Which kind yeye question dey ask me? Wait, if you don see woman, go be like say the world don end. And this one dey do wey make you no open door for me since. Bros, if I say I understand you, I lie. Niente. Say you understand me? Niente. Say you understand me? Your boy, niente. How you go understand? Idiot. Money wey I take carry you come this country, you know how many years I take do shoroti? Buongiorno, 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 signora, aiuto, per favore, mangiare. I know how many years I take do shoro for this town. Why I gather money take carry you come? Money wey me take carry you come this Europe na waste. Okay, say my small brother wey sabi come dey with me. All the better better food wey senior brother suppose dey chop, you dey carry am, you dey chop am. You still dey tell me say you no know wetin you suppose do. You no know wetin you suppose do. Say this girl suppose dey with me now. No worry. I know wetin your brother want. I sabi am. E get one girl. She gallant finish. She full ground. She get am for front. She no get am for back. No worry. If I dey come tomorrow, I go carry am come for you. Ew! You say? I say I go carry am come for you. Wetin you say be that your name again? My name na Tessy. Tessy baby. You say you go bring Come. No, tomorrow. Uncle Peke, tomorrow, tomorrow. Yes. You get here? E dey. Yeah, uncle. E just dey. We go. Eight. Give me, give me, give me, give me, give me. You are, I dey already tell you say money wey I take carry you come this Europe no waste. My brother, that one na play na. That one wey you talk just now, I need to dash you money. That one wey you just talk so, I Bros Jerry, Bros Jerry. Na me. Hey. I need to dash you money. I need to give you. I need to give you better money. Yes, it is. I need to give you better money. You see am? Five. See am? This one na 17 cents. Na im be this. Take, take, let me give you. You too get sense. 17 cents na im dey there. You understand? Maybe see you remaining one take pocket. Person no. If I tell you how many bojono wey that money take come out, you go pity for me. Na half a day. Thank you, thank you, bros. See, this thing wey you just do so, I be say I wan come sleep. Make una just come out. But this one wey you talk, make una use the room. For today, you are this new brother. In fact, na you get this house. See this cup, anything cleanable you want to clean, take my singlet, take anything, clean it. You, tomorrow, see you there. No problem. See, this my bros. Sometimes I dey wonder the kind thing wey be. E too funny. As in, e no go use laugh. Abeg, no go enjoy ourselves. Just work, work, work. You go money to start again. People wey dey Nigeria, they don't know how to suffer. Bring money, bring money, bring money. Bring brother, why you get? I don chop this food, I go come, go chop. I don't know how I take dey bring am come. E dey all your coin. Ha, bros, bros. Good afternoon. Ah, Bros Jerry, wetin you dey do now? I dey pack banga. This is how you ask me that question. Idiot. Bros Jerry, why you be careless like this? You know say na the only food wey remain for this house. You know say make you even keep small for me. Secret? You wan put me with my food? No, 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 no. Na you get the food. Wetin you dey do for this house? Work you no dey go. No wetin you dey do. 1 naira you don work. I carry you come here, come dey eat food wey I get, or make you come join me dey hustle, no dey send money go Africa. Eh? E get work wey you dey do for this house, senior brother kill you. You no dey work. No make I follow you chop now. Na the only food wey dey this house now. Come chop. Your own. Chop. Come chop. Bros, but shey you see wetin you dey do? You dey force me for food, make I no follow you chop. Free bread. Na bread I wan chop. Water dey there. No water for there. Yeah, you know me, I no know at all. I don't even know why they even born me follow you here. Mungu. No, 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 no. Our bank now. You know, I get a card for Facebook. Who see you for Nigeria now say you dey get better money, if they don enter the lapa lapa, they go die. Mugu, na una dey deceive people for Nigeria. All block that one, your boy. Wey dey suffocate me for here. Sexy woman. Sexy my love, my yuri yuri. See, your love is scatter my head. Chai! See, honey no sweet the way you sweet. Hey. My boo. Eh. My dog. My woman. Yes, so. You see, my love for you be like that. Ha. Anything at all wey go block this my love for you, I go delete am sharp sharp. Oh, baby, you get mad. You finish work. No be see man dem. You no dey see you. You fine. You see J, J for Jessica, J for Jesus, J for Judah, J for Jerry. Like I say, we wan do wedding now, our wedding card. J, Jessica wed Jerry, that's J, double J. But you too see, your beauty, you too fine. You wan chop me? I say you too fine. See fine. Your beauty, e dey affect me for my kidney. My doctor say my kidney, say na my head na e dey. Anytime wey I see you, my kidney go just dey scratch me. E go dey scratch me. E go dey scratch me. The way I dey look you so, wey you take fine like this, I dey suspect say your mama born you on Sunday. Don't you come for my eyes. Born you on Sunday. So I dey sell Sunday products as I be so. Eh? You no know say Sunday na weekend. They don dey work for. Hey! Eh? Wednesday na dem born me, no be on Sunday. On Sunday na God create you. That time wey God take dey rest so, na he take create special person like you. Na your papa na him go mistake put the thing. Because you dey there now. On Wednesday. So you dey there. Anyway, I tell you, the way, see, if to say you be Maclean, Maclean, your problem for don solve. For don solve. Anywhere I go, people say, "Jerry, your teeth yellow." Some say your teeth brown. Some say, "Shine your teeth yellow." MTN. I wish say you be Maclean. I for don put you for my teeth like this. Quia, quia. Abeg, e don do. You know my teeth. You know my teeth. I for wash you. But you know say this your teeth no fit clean again. I don suffer, Jessica. Aye, JC. Yeah? Hell. See me see trouble. So na so me and you be. How? I no dey meet better better people wey get sweet mouth, wey sabi. So since wey you just sit down here so, eh? You no just see better thing tell me at all. Eh? You just dey talk, everything wey you dey talk, no one even dey sweet me. You no your romantic at all. Why? Your mate, if dem dey talk to woman, the woman, eh, body go dey get, dey do am, go dey do am, chi, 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 chi. Go remain small, make she just chop the man. You just die dey talk, blah, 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 no better thing. You know say you no get better thing wey you wan tell me, wey go sweet fine girl like me. That's all you follow that door. Go my house. All this your talk don too much. Baby, why you dey talk like that? I no dey romantic. If you dey talk say I no dey romantic, you go dey, my mind go come dey tell me say you no know something. No be lie o. Romantic na me. Romantica na me. When I dey grow up, my friends know say I romantic. Even now, na me be romanticism. Everybody know. For romanticism matter, I be baba for the game. No be yeye this thing. So now, all this one I dey talk now, you no believe. Now I wan prove my love to you. Just close your eyes. Give me your hand. I wan tell you say. No play with me for that kind thing. I dey craze. I go play with you. No play with me o. I dey craze. Eh. Na me be romanticism. No wahala. Eh. Anything wey you wan put, eh, make e be gold. You mean say that one na I no wan bling bling. Okay, okay. Make e be gold o. Gold. I like gold. Okay. Close your eyes o. I don already close am. Oh. Now open the eyes o. Just say this guy is okay. Oh God. Now open now. I don dey open now. Oh. Gold. I'll get another gold. Yeah, yeah, put am for your nose. No open now. Put the hand for your nose. Jesus. Jerry. Hmm? So, you mess for my hand. Na love o. Eh? You mess for my hand. You get luck say, if no be say today, my head dey house. This thing wey you do so, if you try am next time, this your baby, na hand I go take papa am. Nonsense. Oh. Left here. I no get your time now. You hear? So as I reach so, carry me in. Come give this one wey belle don rotten. See my hand. If this hand rotten, because wetin come out enter this hand no be ordinary. I no worry. Make you stay here. Bros Jerry, ah, you sef. Ah, wetin? Jessica, my friend, wait, I no vex. Ah, I no vex. Wait. Jerry, eh? Make I tell you, you farm hand. Wetin you do so? I no expect am from you at all. Wetin dey worry so? Hey, come here, mugu. Mugu, woman wrapper, idiot. Jerry, you farm my hand. Okay, wetin bad? Somebody say I no dey romantic. I no dey romantic reach. I prove my love. Man now wey no fit mess for where him wife dey, that one na man? For village that time, my papa, my mama, na mess dem take dey play love. E no dey romantic, you no dey this one. Okay, wetin bad for me to mess? Ordinary mess. If you cannot accept my mess, okay, how you wan come take accept the love? Nonsense. Na small thing na im dey vex me. How far? Babe, how far now? Get up now, make you dress, make we comot now. I no dey go anywhere. You still dey vex? No, I no dey vex. I dey angry. Which kind yeye question dey ask me? Wetin dey worry you? When you carry me go meet that idiot, that goat, come dey mess for my hand. Can you imagine? Eh? I don't even know wetin dey do with those goats, call theirself two brothers. See as they be. Babe, make I just quick correct you. See, one just yarn give my bobo like that. After all, my bobo correct pass your own. Peace that your mouth. I tell you say na my bobo, wetin dey worry you? No try again o, no call that boy my bobo, wetin dey do you? How you dey call that goat my boyfriend? Hi, Jessica, imagine, you own me, Jessie baby. And that goat go dey mess for your hand. I no fit even chop with this my hand again. The thing tire me o. You dey laugh now. The thing just tire me. Maybe na the only way na. Maybe say e go take prove him love for you, na be that now. Waka. Eh? Waka for you, waka for that boy, waka for your boyfriend. You dey craze. How you tell me say na the way wey you wan take prove love? No other way to prove love. No tell me that nonsense o. Wetin dey worry you? Which kind yeye love be that one? No, if I come open my mouth, mess am put for inside. Campaign. Get out! Say e be flat yansh like fry pan, idiot. All of una dey craze. Waka again, waka. In fact, the mess, go leave am. Idiot. Vex for you. My love. Baby, as I go dey fine. Ah, see wetin you dey talk. As if say you no know say wetin comot. I dey miss you. I wan make you come see me now. Eh. Okay, okay. What about your friend? Hope say she go come with you. Tell her make she no mind my brother. I know say she dey vex. Yes, yes. No mind that my brother. Abeg, make you quick come. 'Cause you know that place when it takes, I wan carry you. See, no be lie. Even though say my brother, forget am. Okay, just imagine which girl go do that thing, go still come. Forget my brother, my dear. If you say she no come, me no really want, just come. My brother. See, baby, no come because of my brother girlfriend, you no come come. Leave my brother. My brother don, he may carry you. No be lie. No wahala, I dey expect you. Okay, okay, no problem. I love you. Mo sì ní àmì òwe wà gbére, ẹ̀mí òwe wà gbére náà ní mú. Ah, bros, I greet you, welcome. Why not? I greet you, bros. How be hustle today now? Even if your brother girl no come, make you no mind your brother. Wait o, bros. Ah, where you take dey here? How long? Dey ask me. No, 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 John. John. Bros. Na bad thing na me do to you? Bros, no be bad thing now. Okay, even if your brother own no come. So John, you no sabi talk to woman. So if me no dey house now, me anything something spoil, you no go fit for my back repair am. Okay, bros. She say maybe go follow am come, maybe no go come. So maybe. Ah. John, you are very useless. Thank you. John, you are a moron. John, you are a devil. Thank you. Else, John. Bros. You dey go work for this house? Wetin I wan go for work? You no dey go the work now. Choro you no dey do. You say God forbid abi? Shey you see wetin I pack for body? John, I go go do bojono, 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 take feed you. My senior brother. You dey crazy. I dey talk, I say make you shut up. Just shut up. You dey mad. Okay, I go come back, come give you 10 video. I go pay for house rent. You no still come to carry you go to come. No. Only woman, huh? Only girl, only girl. The only better thing, only better thing wey you fit do for me for life. Then you dey spoil for my back. Only better thing. Okay, you think say me no sabi talk to woman? Eh? But okay, wait. I don't blame you. Eh? Na that. No problem. I mess for the girl hand. No problem. If na you dey pay house rent o, or na you dey pay bill. You know how much they bring for when I dey cook like good o. You know how much they bring for me. May God punish you. Boss, I see, No problem. If I will call your mama for house. But call am in. I will call mommy now. If I go deport you, I go deport you. I go deport you. Bros. Make the guy no come. I go deport you. Yes, because of that, I go deport you. Na me carry you come. I go deport you. No problem. Idiot. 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 I be idiot. Come on, get out. Wow, wow, just imagine. Idiot. Idiot. Okay, nothing he dey do. Say I go go beg, come give you. Bring everything. Only woman, only woman, only woman. Now, wey be the only thing wey you do. If the girl like, make you know. My brother, come for one. I will call my mama. Yeah. I will call. Wonder, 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 yeah. Yeah. In case you don't know them, Nigeria Johnny, oh. JJ. I say them be brother. My yeri yeri. Babe, as I just see you so, I no go lie you, my belle dey sweet me. See, my love, I know say I offend you. You know say I offend you. But that thing wey I do that day, maybe no know say the thing go offend you o. Because normally, say I mess for your hand. You suppose know say na because I love you. Because if I love you, I no fit shame for you. Hey, you wan make me vex? Don't remind me. Don't remind me, please. You wanna talk to me? Just dey talk, no just remind me. E don do now. No remind me, e don do. See, na beg now, see dey beg you. Because when you tell me say you no wan come see me again, I nearly die. See, if you leave me, I fit die o. You never hear that song? If you leave me, I go die o. No be joke o. Hey, but make you no vex again. You no understand. Mama, ah, you dey look us. You know wetin we dey take now. But me Sam, you know say me Sam with some much, because shaky. So as I dey talk, abeg, you understand? I mean tell my brother, me beg your very well. That wetin happen that day. Make no come make you take lose me like that now. You know say I love you now. Because me matter, me na just die for your matter. Hey, abeg, Jessica, no let that only brother be there. Talk na to ah, abeg. Start, start nothing. No be start you dey take. I no be stout. What of Hennessy? I no understand. I get everything dey with Na so, like, believe me. Ah, drink, drink, drink. Bring malt, malt. One malt. After I say my baby dey drink malt now. I need to follow you. You see now, when you tell you say I love you, you dey drink malt, I dey drink malt. No remind me o. No remind me. No dey tell me say you wan tell me. Because I no even know the next one wey you wan do. No, now. No remind me. See, if this thing dey do so, na him make one man for my area wey die for him wife. Ah. Barman, you no get malt? Oga, no, you don finish. Na this one, okay, okay, okay. Red Bull. Red Bull. Yeah, okay. Bro, drink, drink, drink. I no okay with this one. Jessica, Jessica, abeg, no go let my only brother die. Una too funny. Brother. Some funny matter o. E get one man that time for our area. He die for love because of him wife. Bros Jerry. That one na lie, sha. Ah, na so you dey lie. Na so you know, na so you go talk. Say na so you, but today, I wan just spoil you. You know say personally, me, when me come take dey like you now, my brother, because the good wey you do for me so, na God go bless you. No be my brother wey be wan suffer for that your daddy. Barman, eh? You dey wait, bring more drink. Ah, okay, yeah, bring more drink. I wan spoil my baby. Na malt you dey drink. Bring more, anything wey you get for fridge, give it to my baby. Drink. Ah, oh my God, oh, see, if to say suya dey here now, I go buy suya for you. Yeah, this kind customer every day by day. Me go dey chop onions, you dey chop the meat. Now wey suya no dey, make you dey drink the drink, make me dey drink the water, make you drink, I wan dey drink water. Wanna enjoy, baby. Today na your day. In fact, I dey do all of my play today. This music, e get where e touch me. You no understand? Today, I wan let you know say I be entertainer. I know say I go show you love today. Just watch. Yeah, your man show you style. Oh, yeah. The boss there. Una clap for my brother, abeg, it's too much. It's a boy there. Yeah. You correct. I can do anything for you. So you enjoy. My friend, excuse me. Excuse me. Ah, we never drink finish now. I know, but I don't know the money make me for you. I don't make no reason because of the money. As I see you dey dance, you get better talent. I mean, now, I don't feel any talent wey. And I say, I don't know whether you go make I employ you here as all those customers. Customer dey come, my brother. They come. For God opportunity, they come. I don't feel like you. So I dey drink, you dey dance for them. Then I dey pay you. Okay, okay, okay. I said, na to come start tomorrow. Okay, no, no problem. Tomorrow? I dey here now. Already money make it. Any money, oh. Money dey. I don't need money play, oh. Money dey, money dey. Money dey. But see me, okay, that for you. I dey happy for you. Choro, choro, I dey craze. Choro, now me go fit sleep well. Hey, yeah. Wonder, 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 yeah. Yeah. In case you don't know them, Nigeria Johnny, oh. I say Babe, be like say I don dey fall in love for this Jerry of a guy. For real, eh? Matter don dey enter my head. Wetin that one come mean now? Nothing, no. Anyway, as for me, the guy matter don dey burst my head. I don dey fall in love. Chai, my babe don dey fall in love o. Na so, before nko, see you. Oh, Jerry don make Jesse fall in love. Fall in love. Fall in love. Song dey sweet me. Abi o. See you, even you sef go, e be like better thing. Before nko. See how this boy dey dance like Michael Jackson. Good dancer. Ah! Jehovah. Come. Come on. Nice one. Oh, I love that. Yes, so, brother. Haba na. I greet you. Wetin dey na? Ah, I dey like your dance. Aye, na so everybody dey like am. But as you like my dance, you go give me small thing na. Wetin dey worry you, dey mad? Eh? So I dey mad. Why you no go insult me because I dey dance for here? Na mad person na dey know say im fellow madman dey mad. I don play. Where this oga? I dey here. Oga! Wetin happen? Customer, abeg, come, come, come. Come, wetin happen? Oga, where you for see this madman carry come here wey come dey insult me? Na you dey mad. Na you dey mad. Keep quiet. You no know say customer for this world, everywhere you go, customer na im dey dey right? Eh? Okay. Thief. You never even hear wetin I talk now. You never hear wetin happen. You dey join am. Wetin dem thief for here, some get money wey dem take thief. English word. Wetin dey for me dey come out for mouth? Oga, abeg, abeg, no vex, no vex. Me, I no even know say dey mad. E just good as you never drop your weapon so, no go continue that thief wey dey thief before. Oga, abeg, no vex, no vex. See, then so you just see if wetin dey do you? If you see me for outside, I go let you talk. You No worry, I go show you for this party. See you dey talk. Na only my younger brother go just come for you, make he come Oga, abeg, no vex, eh, no vex, sir, no vex. See, if you like say this work sef, me go stop am. I dey come dey entertain your customer for here, then you go call that mosquito. Come, I don see am say better thing no dey good for your eye. Okay, tell me the bad wey me do for this one now. As I see am say you dey hopeless, dey useless, I bring you come here make you come work. If I know, you don't need that type of belief. Just see, never drop your weapon for here. Just be there. Okay, come, come. You sef now, tell me the bad thing wey me still do for you now. Wey me come your shop, come dey entertain your customer. Better customer dey now, dey enjoy themselves, dem no talk. Hopeless human being wey dey drink one bottle of beer since how many hours? Na you dey come dey insult me. I no blame you. I no blame you. You no dey talk bad. One five. I go tell you say I no well. See you say me dey craze. Where my brother? Where? You. I get wetin I go do. This your sense book. You go find am come. You go find am come meet me. Since I no well, I no well. Sense book, you go find this your sense book come. Na my younger brother. Oh God, John for this chest. Ah, you get luck say you run. Idiot. I no well na. Oh wait. Yeah. Wonder, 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 yeah. Yeah. In case you don't. Ah, come inside. I don lock the door. Ah, Yori Yori. Abeg, hold that Yori Yori matter. See how you fresh. You call me like say something dey happen. Eh? I dey run dey come. Think say maybe dem dey beat you or something. Wetin happen now? As I dey house today now, no be I still call you now, make we still come jolly. Which jolly be that one? You don dey finish for jolly jolly. Say na better thing. See you. Talk to me. Wetin dey happen? I no sure say I go fit go that work again. No sure. Why now? If you see wetin one our head of horror do me for that place, eh? That man just make this yeye dancing work tire me. The way he take insult my life, and then the one wey he pay me pass, you see that mugu wey he call himself oga wey I dey work for, he just for your journal, he don make this life tire me. I no dey go again o. Sometimes, your matter dey tire me. Dey hear me? You no dey listen to yourself. Oga come, oga this, oga dem dey insult you, dem dey do you. You think say na Nigeria you dey? Eh? You dey where hustle for dey take place, where person dey find money reach. You dey complain. People dey wey dey find this opportunity, dem no even see am. So you wey see am now dey complain say e no go do. Sit down, make you dey see. Which kind yeye opportunity be that one? This one be your own o. You never even hear from me. You don talk to Judah now, you don dey crucify me. In fact, I no even dey tell you anything. I no need to hear from you. Me no dey tell you again. Me no dey tell you again. I never even hear wetin happen. If to say dem just still kill me now, I know say you no fit like me. Say na me dem even kill me, make you follow that food. If you die, wetin concern me? Only thing wey I go just miss na be say you know na. I need that one o, apart from that one. Okay, na only that one na you dey miss. Me say from here go up now, you no go miss am. If I no miss this one go up, no dey. Like sometimes I no dey wan look your eyes. But if I look your eyes, I dey look school. Yes. I dey lose hope. So I dey look down so that I dey get hope. Which one be your own? No wahala, I don hear you. Abeg, make I go find wetin I wan chop. You come here, come dey call me for that work. You go work am, whether you like am or not. I hear. You go work that work. I hear. You dey hear me? I hear. Which one be? I come ask you money, you tell me say no. You go go that work o. No tell me that kind thing. You just go that work. Come here. By the way, where your brother sef? See am, see my brother. He na Ghana, see am for my nose, he dey here. No see yourself. I know you and your way. Senior bros, na wetin I go do for this Europe make I hammer na? I wan make e be say if I enter Naija, the biggest car na I go dey drive. I wan go small small girl wey fit dey try me when I dey, I go dey cruise them around the town. Craze na im dey your head. You dey mad. See, for some days now, I just decide to keep you quiet for this house. Since I dey talk to you, I no dey disturb you. So just use your sense. If not, this afternoon, you no go like wetin I go do you. See everywhere dirty na, you no dey clean. Work, you no dey work. Wetin you go do, you take hammer? Since you come this Europe, you don work 1 naira? Your mate dey road dey do shoroti. God forbid. God forbid, abi? Na from that shoroti na people dey see work. Na from that shoroti many people dey gain many things. Na there I for dey see some oyibo wey dey dash me all this cloth wey you dey wear take dey catch small small girls. Camp you come, camp you no stay. Your mate dey for camp, you dey run comot go dey do how many things dem don drive you for camp now. You no let me get peace. Work you no wan work. Wetin you do when you wan dey hammer? I don tell you. Be like say you, as you be now, you don useless. You are not useful to me. Me, I don decide to use you take do money ritual this month. God forbid, I reject am. But why you dey talk, why you dey yarn like this now? Sometimes I no dey understand you. No be wan take do ritual. Which kind yeye talk you dey talk so? Wetin you say wetin? You say wetin? Na me you dey talk to anyhow? You dey craze? No, me na your mate. Eh? You don grow now, you don get chest. I can tell, I can tell. You don reach abroad. So because you don dey carve the same style of my beard, you believe say me and you na mate. See, if I kill you here, mommy and daddy no fit ask me any question o, because who die for river better pass you. Just dey misbehave, idiot. Bros, what if I dey challenge you? You no go fit even try am. You no go fit even try am challenge me for the first place, because if you try am, if you try am, if you try am, you know wetin we go fit do you now. Ha, me I just dey wonder o. Small question I just ask you, wetin I go do make I hammer? In case I enter Naija, me and I dey cruise, just dey paro. You do anything you want take hammer. Work, you no dey work. To clean house, you no dey clean. Camp, you no stay. You go just dress, wear fine cloth, press phone, Facebook. I know how many people for our village now wey you don deceive enter road, Libya road, because they see you for Facebook, they see you dey hammer. They don't know say you na food, food then you come dey eat for here. You wan hammer, go thief now. You say here na Nigeria. But your call. Wonder, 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 yeah. Yeah. In case you don't know them, Nigeria Johnny, oh. I say them be brother, na junior and senior. Yeah. Jericho. Wait, wetin dey do pursue you wey dey run like person? Hope you never go misbehave for outside o. Bros, no be that one at all. Hey, bros, if you see one babe wey I see today, Tell me. This girl own money pieces. How you tell me? Hey, as I dey pass, I come see me I collect something for supermarket. Bros, see the way this babe dey collect expensive things. Dey collect, dey collect. You know wetin baffle me pass? Chai! When this girl wan pay, if you see the money wey she bring come out wan take pay, the white thing wey dey there, dem come even fold am. Dem come dey look. Are you serious? But no be small thing o. After all this story, wetin you go tell the girl? Bros, that kind girl, her class too high for me now. You are a fool. Eh? No, you mean say you no tell her anything? No, I just. John, you know say as you useless. Na here you for useless finish. Na here your career for just die. You see opportunity now, you misuse am. You see, you know say na this kind girl na go fit buy that kind big car wey you dey talk, you wan go do something. All this kind girl so, na fine boy like you wey don get big chest, you just dey gash, you no get work, na dem dey find. So you no tell her anything. Bros, I come try to get some details about the girl. See this girl dey friend one whitey, and the whitey na pilote. Eh? You say pilote? E dey friend pilot? Hey, bros, you know wetin come baffle me ba? They say the pilote money long. E long. You mean say the man money no get destination? Yeah, dey there, man. Come with me. I no understand the words. Just follow me. Just, no talk again, follow me. I'm still thinking about it. You're still thinking about it? Yeah. Me, I want to settle down. No, listen, what do you want? I have everything. You know, my place of work, they just give me a permanent contract. Life contract. That's nice. So I can take care of you. Congrats. But I can't date you. Please. No, I can't. We've come a long way. You're just like a brother to me. And not only that, you know, black boys in this country, you guys, I don't know, you're all like, not all, some of them, a lot of them. No, you know I'm not like those kind of boys. But liars. No, I promise you, if you just say yes now, I will call my parents, then we'll go and do everything in Nigeria. I don't need heartbreak. You know what? I have to leave you now. Take care. Bye-bye. Why are you hurting me, baby? Please, come on. Come on, baby, please. Oh, God. I really love this girl. I don't know why she's. Holy Jah, Holy Jah, Holy Jah, Jehovah Emmanuel, Jah. Eye Michael, Eye Gabriel, see, Itowan. Holy Jah, Itowan. Excuse me. Excuse me. Eye Michael, Eye Gabriel. Before God creates you, He don know your name. Even before your mama and your papa born you for this earth, Angel Michael don know your name. Holy! Your name na Itowan. Your papa name na Julius. Yes, na you be the first daughter of your father. Ah, my daughter, you don touch money well well for this town. Ah, but black boy no dey let you see o. Please, you're right, sir. Black boy dey chop your money. True or false? Angel Michael, your boyfriend, na who you dey date now, na white man, na you and am dey the same house. Yes, you're right. Holy, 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 holy. Na pilot. Yes. He dey pursue you up and down. Yes, prophet, you're right. He dey go lover boy, lover boy. Holy Angel Michael, Angel Michael. Angel Michael say that guy na liar. Angel Gabriel say make I tell you say na devil na him that guy. Na your money wey your pilot dey give you, na him dey find. No, I don't think so. He love me now. It's not true. No be him. Angel Michael say make I tell you say he don prepare your husband for you. Now to 2-3 days time, your husband will locate you. When you see am, no look am small boy, no look his size. Na your real husband na him be that. Holy, holy. If you see am, if you no get eye, you no go fit know. The boy name na John. Make you no look his size. Angel Michael na him send am to you. Na the husband wey God give you, wey go better your life be that. Holy, holy, holy. money. But enemy go wan take am from you. So many girls go block you way. Because say na fine bobo. Honey, but Angel Michael will not allow them to. Amen. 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 Holy, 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 holy. Angel Michael say make I tell you, by this time tomorrow, make I come pray for you again for confirmation. Holy. But excuse me, prophet. Excuse me. Can I have your number? Ah, my number. Ah, Baba Mimo. 351. Holy. 351. 242. Holy, holy, holy. 934. 9. Holy. Okay, sir, I'm going. Holy. Jah, Jah, Jehovah Emmanuel. I don deliver the message wey you send me. Ah, Baba Mimo. Holy. Yeah. Wonder, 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 yeah. Yeah. In case you don't know them, Nigeria Johnny, oh. I say them be brother. Na junior and senior. Yeah. Jerry carry Johnny come obodo oyibo. I say what? Thing tire me, eh? Since, since I. Jah Jehovah holy. Jah Jehovah holy. Jah Jehovah holy. Fine, fine boys for street. Emmanuel. Jah Jehovah Emmanuel. Michael Emmanuel. Jah Jehovah Emmanuel. Jah Jehovah holy, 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 holy. Jah Jehovah. Angel Michael. Holy. Jah Jehovah. Holy. Jah Jehovah. Holy. Holy. Jah. Jah Jehovah. Holy. Jah. Jah Jehovah. Holy. Jah Jehovah. Holy. Baby, why you come allow your brother dress like this now? Hey, me I dey wonder o. Abi this one no be Jerry wey me know? In case you never know, holy, my brother is not. And na so he dey deliver people. Emmanuel. Holy. Deliverance. Angel Michael forgive you. Holy. Angel Michael forgive you. Holy. Man of God, abeg, I need your prayer, sir. You are blessed. You are blessed. Holy. Angel Michael bless you. Angel Gabriel bless you. Holy. Angel Michael bless you. Holy. It is done. It is done. Holy. Jah Jehovah. Jah Jehovah. Holy. Jah. I put it up. Jah. Holy. Emmanuel. Wait, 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 wait. Jah. Holy. Jah. Jah. Put it up. Jah. Holy. Jah. Holy. Jah. Holy. Jah. Jah Jehovah. Jah. Jah Jehovah. Hey! Prophet! Jerry prophet. I am. You know say you dey sleep, you dey snore. See them idiots. You wan dey claim me fine, fine boy for street. From one woman to another. Holy. No be Europe like that. You must to work before you talk. Yeah. Holy. Holy. Angel Michael. Amen. Angel Michael. Amen. Angel Gabriel. Amen. Angel Michael. Amen. Holy. Amen. Receive. Amen. Receive. Amen. Receive. Amen. You are blessed. Amen. Angel Michael bless you. Amen. Angel Michael. Amen. Angel Gabriel bless you. Angel Michael bless you. Amen. Holy. Amen. Holy. Amen. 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 You are blessed. Amen. You are blessed. Amen. You are blessed. Amen. Receive. Amen. Holy. Holy. Amen. My daughter, God don answer your prayer. Receive blessing. Amen. Receive blessing. Amen. Receive blessing. Amen. Angel Michael and Angel Gabriel, they no get choice than to bless you. Hallelujah. 2 days, na I give them. 2 days, na me dey tell them wetin dem go do. 2 Today, now give them. Your husband go locate you. Thank you. Your husband go locate you. He's done. Holy. Holy. That. Holy. Bàbá mímọ́. Perfect. My daughter. This is some of 500. 500 euros. Please accept it. Holy Michael. My daughter. No, no, no. Prophet don't take money. Prophet no dey take money. This money is for Angel Michael and Angel Gabriel. You see, I need to put am for inside Bible so that they go take am from there. Prophet, you know what? When your prophecy comes to pass, I'm some 5,000 euros. Eh? Repeat it again. I said I'm surprised with sum of 5,000 euros. Holy Jah, Jehovah Emmanuel, Angel Michael, Angel Gabriel, Holy Jah. Amen. You need more prayer. Amen. Receive blessing. Amen. Receive blessing. Amen. Receive blessing. Amen. Receive blessing. Amen. Your waist must multiply. Amen. Your chest will multiply. Amen. Everything wey God give you go multiply. Amen. Receive. Amen. Holy, Amen. holy. I protect you. I protect you. I protect you. Holy, holy. Amen. Dear prophet, hey, I no dey believe wetin I dey hear so. Prophet. So, na so God take dey call person. You don wake up, no even dey look people face. Anybody wey you see, go just call am. Ah, ah. That one no fit happen now. Jenny wey dey beg me before. Jenny wey dey call me, my yori yori, my love, my heart come dey sweet me. Jenny wey I don dey fall in love with. Ah! No. That prophet no go work. E no go work now. But not now, not now wey e don dey love me. Not now wey me myself don love am. Not now. Ah, go, you wan call am since, why you no call am since that time? Na now when you don love me, why I no love am, na you come dey call am. E no go work o, as you call am, make him be prophet. Me, myself go be prophetess. Ah, ah. We go do am together na. Sure be that one. After all, dem see pastor, dem see pastor wife. Prophet, prophet wife, prophet, prophetess. So sure be that one. No go work o. Na me with Jerry na go prophesy that your word. Na we. Baby, baby, I beg. If you leave me, I go die you. You no get other person wey I love except you. See, I don tell you. You dey love man instead for you to love God. As I dey now, I don be born again. And besides, I no wan near sin. You know say I no get other place where I wan go, eh? See, abeg. That one on your own. Make you better dey comot for here now, because if prophet come meet you, na problem you don cause for my neck. Angel Michael. Holy Jah, Jah Jehovah. Holy Baba Mimo. Holy Jah Jehovah Emmanuel. Wetin you dey do here? John. Sir. What are you doing here? Nothing, sir. Hey! Hey, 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 holy! Wetin you dey do with this spirit of serpent? Ah, nothing at all. Holy! Hope una no dey confess here at all. See me inside. Now! Yes, sir. Shey you see wahala wey you wan cause for my body? I don tell you, make you leave me, no be force. Hey! God, this one don pass me o. Hey, Jesus. Hey, God. Yeah. Wonder, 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 yeah. Yeah. In case you don't know them. My dear. How far? Hi, how are you? As you just look me, I just dey fine. See, my name is John. Ah, John? Yes, yes. This is unbelievable. I have finally found my husband, as the prophet has prophesied. Okay, no problem. No, no, no problem. See, I mean, I would like maybe I just get some discussion. Maybe we don't want to today, I know she just dey busy. Maybe some other time, maybe tomorrow, next, and all that. No, no problem, no problem. No problem, yeah. Okay, okay. Okay, can I have your number? No problem now. I will call you. Okay. All right. Thank you. Eh? Bye. Yeah, yeah, yeah. The success of love. You're so funny. Eh, no, man, me, na so we just be. Abeg, dear, make I just go receive call for outside. Okay. All right, thank you. I just come. Ah, my dear, abeg no just mind me. Eh? I just dey call, I just dey receive call with my senior bros. Ah. Yeah, he dey for UK. Really? Yeah, no be small thing. I don tell am many things about you. I don gist am tire. Serious? Hey, baby. As in, I don load am, no be small. But you barely know me. See, e don tey wey me dey find you. I don find you, as in, I don find you tire. Na the kind of woman wey I just dey pray to Baba God make you just be. Hey, no be small, eh? Why you so funny? See, that's how. Anyway, it's okay. So let me know more about you now. I don't really have much to tell you. I don't really have much to tell you about myself. Oh, where do I start from? I don't know. Wow, you fit start for anywhere, baby. As I dey see you now, I just dey get joy. See the way I dey smile. Really? Me, I say, you dey burst my head, you dey turn my brain, no be small. Anyway, you know my name? Yeah, yeah, yeah. Joy. I'm from a family of six. Wow. The eldest. Wow. And my mom is young. Oh my God, leave me. I don't even know. Baby, e be like say you go dey shy very well. Yeah, I'm shy. Oh, no dey shy. If you dey shy, no shy for me. Come again, come again. You said what? I said if you dey shy, no shy for me. Oh my God. I'm so happy. Oh, very big. But the method wey you use now, you tell am say get goods wey you dey push go Africa. So if that goods fit deliver, then na marriage. You just so after you tell am that one. Koloko, na your woman na dey call so. Jah Jehovah! Hello, my daughter. Hello, Your Holiness. Holy Michael be with you. Jah, holy. It shall be well with you, my daughter. Your Holiness. Oh my God. I don't know. Yeah, it has happened. Everything don settle for you now. Hey, my daughter. Hey, Angel Gabriel say make I tell you. Say make you no let this young man sleep with you. John, no let am sleep with you at all. Ehen. But anything wey he ask you, make you dey do, make you just dey do am for am. Anything at all. Yeah, because the spirit just reveal to me now. I just dey see the picture now. E be like say this young man, he dey into business of importer and exporter. Ehen. So e serious. Angel Michael say the man na hardworking young man. So make you support am so that after everything. Okay. Okay, anything but sex, no. Yes, yes, yes. He need to pay your bride price first before una go dey do him, because na your husband. May the peace of the Lord be with you. Shall be well with you. Close your eyes, make I bless you. Okay. Okay, okay, Daddy. Holy Angel Michael, Holy Angel Gabriel, Holy, Holy Jah, Jah. Mímọ́, anybody wey want make your water no well for this Europe, e own no go hot at all. It shall be well with you, my dear. It shall be well with you. I no forget to anything wey you want, make you dey give am. All right, my dear. Okay, thank you. You are my father in the Lord. Thanks so much. I appreciate it. All right. Senior bros, why say make I no rush show this babe? I like get fresh reach. You dey craze? Idiot! Na woman you want, abi na money you want? Come, if you spoil this business, Angel Michael and Angel Gabriel will not forgive you. Bro, forget that thing. Me and you know wetin dey play here. Which one be Angel Gabriel? No, just put Angel Gabriel and Angel Michael for one side. Because that food too ripe wey be say I dey only live like that. Na only money I wan dey collect. Idiot, you dey craze? Which one be Angel? Make I put Angel Michael and Angel Gabriel for one side. Yes, if I put Angel Michael and Angel Gabriel for one side for this matter, e go rough for you. If you spoil this business, I will kill you. Na Nigeria dey hungry. Change that Libya route wey you follow. E sweet you, abi? Mugu. Bros, you yourself too dey para o. But you know say na joke, I just dey joke. You wan talk am well. You wan think concern us. Go and shout. Yeah. Wonder, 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 yeah. Yeah. In case you don't know them. Hey, you are welcome. Well, I'm coming. Let me get it. Yeah. Just have this. Thank you. Hope you like it. Yeah. Okay, okay. Thank you. Wow. Seriously, as I just dey see you now, I just get joy for my heart. Yeah. When I fit, you know, I just want make I meet your parents so that we'll just do the marriage, you know. Oh, baby. Don't you think it's too early? Baby, not early at all. Abi you dey hide something from me? No. Ha. No, no, no. Yeah, no, I'm not hiding anything from you. It's just that it's too early. Babe, then if you no dey hide anything from me, marry me now so that I just be the happiest boy for this room. Oh, is that what you want? Seriously, that's not just the only thing wey dey bother me for mind that. Okay. Okay. I'll marry you. Oh my God, you marry me? You let me have a beg. Jesus Christ. Hey, God. Finally. Hey. Calm down. See, you know just now. You know what? I'll call my mom and I will alert them back. That one no just be problem at all. That no be problem. See, e don tey when I just wan make I marry. Finally, see, I don see no more wan marry. I just dey so excited. And please, maybe for 3 days, 3 days to come, I wan go see my mom when we dey. And you know, she just need finish her surgery. Seriously. don spend money, all the money I get, I don spend am on her. Baby, baby, you know you be passing through this thing. You never bother to tell me. You never bother to let me know. No, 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 no. I no wan use that dey bother you now. If I come dey tell you now, mostly wetin people dey believe for you, man, say most of all these boys. You could have let me know. No, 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 no. I no wan use am disturb you at all. Okay, you know what? I'm going to assist you with 5,000 euro. Are you serious? Yeah. Hey! God, thank you so much. As in, I want to thank you. But hope say I no dey use am disturb, inconvenience you. Oh no. No, I no wan use my problem come see you. You know, your mom is my mom. So when you're not working, I'm not working. You know you're my child. Wow. Haba, I just dey, wetin I go do now? My dear, don't forget that matter. Okay, me go call you. Babe, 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 call that call, call that call, we get talk. Abeg, I fit call you back. Give me few minutes, make I call you back. Okay. Ah, wetin dey happen? So when you just run come like person wey dem dey pursue, dem dey pursue you. You remember that girl na? Know that girl na? That girl wey be say, that girl Itunwa one. Wey be say dey friend that oyibo na, wey be say na pilot e be. That girl na, that girl wey buy fish for us for African market. Oh, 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 I remember. Wetin happen? Wetin happen to the girl? Can you imagine? Na that girl, na him John dey date. Which John? John na, ah, don't forget John, my guy na, John. Which kind matter you dey come dey yarn for here? Who be John? Abeg, no give me. If I be wheelbarrow pusher, I no go give John make e take go work for one day first. No go talk of say John, that John wey you no even know wetin e dey do with that thing. Na him wan go dey friend which girl you dey talk. Ta, come comot there, make talk that thing. No burn food wey I put for fire. See, this one no be laughing issue at all, at all, at all, at all. I dey serious, see. No be because of mass, no be because of church at all, e make John just leave me. Na because of that girl money, because of that girl money. Babe, if wetin you dey talk so na true, hey, make you relax. All this thing wey you dey do, just relax. You see that relationship, don tear. I go tear am the way boy take dey tear pants. You no understand? Just relax. You no need to dey panic for that one. Say na truth. In fact, I no even know wetin I dey do. Abeg, help me, mo dey go, mo dey go, mo dey go. Abeg, abeg, abeg. Huh? John, you don die. Boss, boss, this level don dey play, no be small. Boss, your brain na fire. I tell you, this one na small thing. You know say na my new client na him pay this one so. You see all these girls for Europe, I go deal with them so tey. I go collect all their money, go build mansion for Africa. Hey, bro, I say when Itunwa tell me today say she wan give me 5,000 euro, I nearly piss for body. That Itunwa own. If that one na small thing, you no go piss for body. Itunwa own, that 5K. Na sure na. You know say now me I don dey get clients for all over the world. Na that my client wey dey Canada, na him pay this dollar come. Eh, no be small. You know, for this now, I wan upgrade from fake prophet to original prophet. Now, I wan dey mix am with Ogun. I don call some baba for Nigeria. For Nnewi, Igbo land, dem wan mix am with Yoruba juju. When I mix the two together, anything wey na perfume na, I go spray for body. Sharply. Anybody wey I pass go receive. Hey! Anything wey I talk na confirm. Money go dey come. But no be say you come go Nigeria, go dey tell mommy say I dey do, you know, no, no, no. This life wey me come to, shorot, no more shorot. Never. Money. We are now big boys. You understand? So anything, you know, Europe na we dey so, anything wey you do na money. If you reach Africa, you fit give them 10,000, 5,000. Hey, it's a share. It's a share. A share. Our head. So, my brother, money go come, bless, but they give me. My dear, tell me the story again. Prophet, I don tire. For the past 1 week, I just go hustle from morning till night. I no just see comot 20 euro. Nothing. I just go morning till night, stand, do everything, nothing. Niente. I don tire. Eh? Prophet, I don tire. That's why I come meet you, make you help me. Ah! Every devouring spirit, out! Amen. Every spirit of nya nya nya, out! Amen. My daughter, are you ready for this deliverance? Yes. You see this deliverance wey I wan give you so, na special deliverance o. Eh. This deliverance na I dey give many girls wey dey take dey see money for this Europe. Oh, I need the deliverance. If I deliver you, you go dey see 1,000 every day. Oh, I just need am. In a week, you go dey get 7,000. Ah. Are you sure? Yes. You are ready? Yes, I'm ready. Every spirit, I deliver you. Oh, receive, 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 receive. I deliver you. I deliver you. Amen. I deliver you. Amen. Receive. Amen. Every spirit, every mami water spirit, every marine spirit. Amen. Wetin dey deliver? I deliver if you know the kind spirit. If I hear that, ah, so as for you. So you look this person from head to toe. You come see say na here Michael hide. You see anything like Michael, no talk of the gay wey dey inside. Eh? I dey talk to you. I dey talk to you. Hey! You see, I deliver you. Make you dey run dey go. See. As for you. Angel Michael forgive you. Angel Gabriel forgive. Na this one you dey do. Angel Michael this, Angel Michael that, Angel Michael holy, holy. You don deliver me. Holy. You don deliver me. Wey go dey deliver that one? Thou shalt not tempt the man of God. You go deliver me. Holy. Deliver me first. Angel Michael forgive you. Close that your mouth. You close that your mouth o, before I go close am. No let that spirit of that girl enter you. Make e enter. Holy, every spirit of disturbance. Holy God, no, no fornicate o. Na me and you. You deliver me. Angel Michael is not happy o. Every, they say, charity begin at home. You must deliver me first. Holy, come. Holy. Deliver me. Holy. Deliver me. You must deliver me today. Holy. You must deliver me. Yeah. Wonder, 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 eh. Yeah. In case you don't know them. Boss, boss. Nigeria journey, oh. You dey craze? Boss, this one be craze matter. Why you dey disturb me? Boss, this one no be craze matter at all. I don tell you many times say if you dey carry girl, woman dey enter this house, make you dey lock door. Now, see the way the rumors don dey spread up and down. Say na fake prophet na me and my brother dey do. Say we dey deceive people, dey collect money, dey sleep with girls anyhow. I hear the worry. Na that make me talk. All those girls, you know, say na evil spirit wey dey their body dey worry them. Just leave them. Wetin you go do for me na when you press Itowan. Tell am wetin I tell you, make for quick draw that money. You no understand? All these girls no fit spoil my business. They no fit spoil am. Ah, before they come put sand for our garri. So I don call my friend wey dey for apartment. Yeah. Tell me now say he don, he get one apartment for another city. So if that girl bring money, na go. And I get client wey dey come for Switzerland and Denmark. They dey come for special deliverance. So that I will sew garment for you. Hey! Ha! Jehovah! Shut up. Na two rooms apartment, two rooms and one parlour. Now you dey do deliverance for one room. You dey do deliverance. So just let me relax. I wan sleep. Eh? It's a boss, eh? Sleep, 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 sleep. Me no know say you get this kind of plan. Now I dey worry myself. Ah, I no fit that day like that. No fit. No need for the panic. Prophet, prophet. Holy. Bro, first time I dey respect you. Ah. Shall be well with you. Amen. You know, I dey tell you. Yes. They give me that respect. Hey. I dey senior brother. Na so. You see, this everything. You know say my kidney na head e dey. So anything wey I dey think, na my kidney I dey use, and e dey correct. Bro. When others dey use their brain, me dey use my kidney. I say for this life, this generation, sure matter don end. Pity. Na who be master planner. This matter, na we take dey chop. Amen. You know, 2K. Na she wan bring today o. 2K. Then we just use 500 take pay for house and bill. That one five tomorrow morning, we just go throw am give Mosi. Then take go roof that house wey dey GRA. Boss this thing for me, let's celebrate. You dey boss there. You know say that 2K na for lover boy o, for your own. So he say na next week. Prophet. Na you wan bring prophet o na. Na so. Well, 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 call her, call her, maybe the boss, call her. Na so, na so, na so. Camera for me. We don't have mouth. Camera. Oh yeah, prophet, prophet. She no dey pick o. E be like say she no dey there. She no. A prophet don talk. Come on, as I pause this one, you go pick. Huh? Oh yeah. Come on, you go pick the call. Na so. Prophet, she no dey pick. Drop cup, make, drop your phone, make you drink. E go call back. Na me dey. Sure. Ija. I trust you. She no dey pay before. She dey. Person wey fit pay 5K, fit pay 6K, na 2K go let no pick up for drinking. Chess. I trust you. I trust you for 2K. Hey. So na here una dey? Holy. Na here una dey, abi? Wetin dey worry you? John, ah, John, why you wicked? Eh? Why you just dey heartless like this? Why? Tell me. I no know wetin you dey find for here. I no know why na force to follow woman. Anytime you know. See, eh, see, today, eh, your cup don full. Holy cup, eh, e don full today. Ah. Hey, hey, hey. Who be all this one? I don tire. Hold your peace there. Holy, holy. You no dey tire to dey do this your holy, holy wey no dey work. Una think say you carry una yamayama sef. Which yamayama? Which yamayama? All is just written all over you. You fake from head to toe. Hey! Eh? This una lie lie work wey una dey do. Over una today. E don already over there. No, you think say una go fit just come meet prophet of God? Prophet! Just begin to dey talk yamayama in the presence of prophet. If una no carry una kpalakpala body comot now, I go command Angel Gabriel fire and Angel Michael fire come mix with Holy Ghost fire. And when I release am on una, Holy Ghost fire go roast una like roasted fish. Hey! That Holy Ghost fire go roast your mama. Holy! Prophet, abeg, make you call all those angels wey dey heaven. Make dem roast this thing comot for here. Roast you. Mugu, you are a disgrace. That's it. You be fool. Exactly. Moron. Make me command Angel Gabriel fire. Angel Michael fire, make dem come roast person. Fire wey you no know whether dem don set. Make you use fire wey dey your body now, make you take destroy their teeth. Oya na, take the fire, destroy them. See, you First of all, destroy you. That fire. God destroy you today. God, God, God no dey happy o. God no dey happy. Which God? God, which God? I'm a man of God. Which man of God? God is not happy. That's you. Holy. Who that's you? Prophet, na you I dey look. Hey. Bravo, bravo. Holy. Hey. No, John, John, wetin I dey say so? Okay, na true say two of una na brother. No, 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 no. Wetin be no? No, no, no. My brother, my daughter, who told you that one? My son, sit down, sit down. Who told you? Who told you? No, no, the devil is at work. I told her everything. Jesus! Because una own don too much. Honey! Ah, wetin? You see the whole, you see the whole. See, my daughter, it's okay. The devil is at work. See, sir, the devil is at work. My daughter. Una cup don finish today. Wait. Oh God. You, you. What is going on here? Me sit down. Now you can sit down. Holy, holy, holy. And the dog still dey talk. Holy, my daughter. This is the work of the devil. Yes, sir. The devil is at work. See. Hey, nonsense. Hey, hey, you don't do this to a man of God. Oh. Holy. You know wetin? I no know wetin I wan do to una. But this anchor, holy people like you, you know what dem dey say? Na je fit talk. Ah. Na je fit talk. My daughter, my brother, I love you. Una go dance for here. You know, dance. Oya, no, no, let me dance. My brother. You don't know the story. Oya, wait now. You don't know the story. I love you well well. I love you, pastor. I love you. Oya, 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 oya. My money, I love you. Na me your money, we never do o. Na prophet of God o. My money, my money, I love you. I love you. Which love? Which love? Na charity money. I never buy this one. Abeg, abeg, abeg. You know what? Look me. You, put am for bed. Come on, make I kill you. Wait, I wan ask you something. You know where everything? You know where everything? Abeg. This your yeye garment. Sister, na hustle, na you, na hustle. Which one? Which one? Okay, na hustle. Na my money. My money, na be. Now you want to do hustle? Hey, na devil work. You see this your work. Na your friends for inside jail. Na go remove one. Abeg. This kind shirt, you see am for market. You no carry all your. Abeg. You go run something. Abeg. You go miss. Na you cause it. Na you cause everything. Na love. Na why? Abeg, abeg, that wristwatch. Na one papa wey dey come give me 1 euro. Na one papa wey dey give me 1 euro. Na him dey give me that money for charity. Cause this thing so. Na you cause am. Na you cause am. Na you cause this thing so. Shut up. If you not, I will put you. Na 2,000 euro don go like that. 2,000 euro. One can be here. Oh. You dey go kiss for road anyhow when you know say na business. You not see. Na as they take pack for here, na so you take remove your thing. Train station na you go dey sleep. Hey, no man, you know, man. Train station na you go. Hey, man, you know. Before the time you can. I want money. Yeah. Wonder, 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 eh. Yeah. In case you don't know them, Nigeria Johnny, oh. I say them be brother, na junior and senior. Yeah. Jerry carry Johnny come obodo oyibo. I say work e no wan work, shorot e no wan do. E dey clear me fine fine boys for street. From one ghetto to another, my brother. E no easy, oh, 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 oh. Hey Johnny, e no wan take e life e serious at all, at all. Europe life na wire, eh. Europe life e no easy. No be as e take am. No be so e dey be, my brother. I say, hey Johnny, no be so you see am o. Obodo oyibo matter. Must to hustle before you eat. You must to work before you chop o. Hey Johnny, the life e no easy, my brother. How can a man not work? E dey find food to chop. Where you for see am? You need to work before you chop. Hey, hey Jerry, hey Jerry and Johnny. I say they be brothers, oh, oh, oh. Senior and junior. Hey Jerry carry money come obodo oyibo. Work e no wan work. Even shorot e no wan do. Na which kind man you be? If you no work, you no go chop. Ew. Hey Johnny, work hard make you eat yo. Or else hunger go kill you. You wan dey claim me fine fine boy for street.